o volofa ma whātara whātu i le malo seo tātou atunu. Ina ua 2 minute o te ele tūla lima. Ia, o se whapoponga fwoi nero tātou po kalame o le Suluaulama. Ia, rea fwoi ma mawhita, ia ma le sunga tātou mati. Ia, ua le tātou te inga o tātou po kalame ne Afiafi. Ia, e whamalo atuai le malo seo tātou atunu. Malo seo fo manuia sunga tāwita le nei vai le Afiafi. Ia, tātou mawhitanga fwoi le nei vai aso e ala le tātou po kalame o le Suluaulama. Ia, whai uina whia unga luanga nei aso lua. Malo lava le fato toa malo le pale malo le songa le neas ya fa malo e ya mga luenga sa fia ngai po fe lava po le tiute sa fia ngai mo ne sofia fa malo tu tato po klame ya mo lavan fa malo le Tapuaiga male no fo talo la finga luenga tofia le tua so fa taulanga ya tu sunga tu ina mo tu fatua ya sunga vela finga luenga fai fia mo la tu fatua ya fa malo foi nei le la blau fortelli sunga te fono no fatua su te tai fai la tusi ya lo balanga le sunga fai la tusi ya no tu mo la tu fatua fa malo foi il Tapuaiga nei o tatu ma tu pensioni e o mapu maringa luenga ya la tu talo Tapuaiga ya le ai mai ye malmuia ya ya foi mga luenga sa fia ngai le ngata tato wala tane ya va pe vole malo so tato atnu ngate samone ya se foi malo so tato atnu lo papa au ya tnu I fafo malo sa no lo sunga Davita ya pe ona fa malo le ofenga lung telenga luanga neto sa fia ngai malo ofenga lung ya le ofenga tofia le tua I fat I so se fat fai taulang le sa tātou mun mawina fo lava yaso ya wa tule le ilama le mal fai la lava yaso ya pe ona ya sa fita tunga ya ilsunga le fengainga ya penaya or ya male kalisia sa le aula ya pe ol va yaso nei o le kalisia metris I vai moso le metris le va yaso nei po la stofi malas fraile e fa pa iela lo la to mal ta poi fo ya ai pole tolva ya su tuana ya desa papa e fon man mal fo kalisia metisi sinamon ya mai tau ya tele yang albanga wa fayon fa pa ya ina neta usanga ya fa malo atuai la fingalben ya wa la tu yo lo taula muana ya waile ma fayon tino mai sangalben pale ile lang malo sel fifia ya fa popo to lola lang so soani ma senga tiakon ya fa pele fautu atina ya manai fa nau ya utato mun mawina ya ele motiva fa so le tur tatu ya le utato mai tau nei vai tau ya fa mai ni siwa motiva le tunu ya wa motiva ya le tu ya tātou mun mo. O tātou whātua tua la vai. Ia, ele mativa. Wa ele mativa lo ola. Wa nei te ala mai le tai au. Ma le tai au e whaafoisia lo malos. E te moe vai le po. Ia e ala I fultai au. Wa ese le nā malos I weo. Nā tātou te iloa. I le anga leo le tua. Ia wha malo tua I le Tapuaiga la whaingaruanga lau tau no whatatalo. Ia o lo manuia whaiva le atunu. Ya mata mai lava I Mount Tele se yo I Mangaiti ma lo lava le fatu to o se fa malo ne Afiafi ya I tatu malo fa malo to I la o fiong le malo o masiofo ya lo se fono sito fia malo fatu ma se foi le la na fiong le fon fetalai ma le ofisa malo le fono ya pe foi le fam simsili ma va fam sinonga ya fa pe fulta mai tai palmia malangka penet fifilia ya le sunga le sui palmia lo se emel tofil ne vai tau ya onoro o leto se foi le mai tai palmia ya nisio fo fuanga fal malo ya malo lava le tau malo le fato to malo le on sa tal tono ele fengo fie foi lo to pale mai ya mai se o le wa palu fa sapsui al ne vai tau ya mali fa ma ya lo man via lava me uma ya telefoi ya tu singa ma
tala fea solo ono nei vai tau o whama ia tatonu lava ia olo awaile atua mai tātou o nea lava se whaiva ma se tiute sa ngai eilu tātou atunu le aso mo le atu whamalo malo lava le onsai whamalo atu foi nai whanawa aonga le awa mapu mai a onga le aso malo lava ia o le tamititi poto lava ia e fie songa tamititi e fie ola manuia ia e songa ma finau au ni o tātou tua ia foi ono wa afal tausanga tātou ia au ne e unai lo el tamititi sa faile mea onga le teime o le COVID ia whamalo tu e lim tamitai whaiaonga o li pule ma sunga i whaiaonga a lo lava whato tō ne aso nea whamalo i pulanga whanu pulanga liwe i pule i tono nu mala alfanga ia si o lava i sao ma tamitai ia e o lava i malo sele nu whamalo la utautua e o la tu whaipere whaivo le tautua wa tautua ino ne o tātou ainga ia me se lava le vainga na ia o tātou matua whamalo voi le au matua au mutu tau se le ngata i tono mota malau ia whapea ia le mota le i mapui whakarere ia pe wana sau no ia tau mati ne vai tau le whamai tamau ainga ia e pe ia le mai au voi le tautua soi fua tautua ma le au auna se o tātou atunu ia me se lava au lotu ia pe ia le vai tau o le lava whaatino e wale whaut whareino a leo mal sa i o fale o ngā luenga ia ma le tere lava whamoemoenga ia o leo whaatau nuina le te ne whamalo ai le malu su tātou atu malo lava le tautua ta tono e ni so la to nawa a mata ona ta pena ya ngai mauta malao mai foi ngā luenga o le ne aso ia wa pe ia ofisa ma kompanie to manava lima e ni sil sa manava la falfa ia te lo laua to titi tau nu i moto malau ia ini so la to leo fatoa manava ia te lo naua sa vali foi vai pas muli ia po naua angai foi i lausa ia te tau to na sanga le mu fa malo to i sunga ia li ia pasi ia va pe foi a taxi o ta vale la pasese malo lava fa to tol ne aso a faionali mo lava se passe solnias o te poli a wa pe o aso pisi ole aso tofi as foreile e mata tai pe o termina o tau le o aso tupu aso lulu e de to poli atanta finga rung pe tau to ai lus futala le passe se tongia ona la o yel tong ya ne aso ya te lo la tau fa so ia sai avesina pa malau tete se o tai au fa pale ia mana ia vai tata voi o la ia tava ia va pera le finga lunga i stava ia no wingol mena le pisi vai so ato o le tau suengo le tupe ave martata ale ona e ana tava in fato stu e lo tupe ma ia me voi foi ala fat voi e lo foi ale ona turanga o ia e o tele tava le passe le to tua o le mela vete o so tui o la tu ultimo tava le ia o ma na ia la o nanga foi i le tau fa tali se time ia pa o na me mi se me tava le te felo ai sa le ale so no anga tu tele tava le il ne vai tau ma se foi o tava le la passe ia tele stand sex e iso no mafio lo ia la tu stand sex ia pe o tua il mato tu il fang ia o lo ia foi stand sex i ngai ia au tele mai lo al mo tele salafa ia te lo la ia ele o tele pe o nei e por o le matua tele ia sa le ala so no ele lei pe foi se sau e ai ta val ia fai o se ta vale foi na le te finga luenga ia e vai foi male alofa ia pe ona sau no ia o fai ale fat a fai foi le tu sanga le vai aso ia fai on fa paling il vai aso va ele fa pe tu sau mai ia yas e foi le aso o timu e foi le aso la e ele aso le e foi le aso fa le
ia ele tahu al faso ia mo tangata o le finga lenga ile tavale alis e tahu alu la tu tal no sa o ia no le ele angalo la kuap ku no lau e text mal fal mai mali la sunga si pa to atu vai asole ia lo me tau no ia ia no famala mai foi le ona tavan ia alfa malona mo tatou ne Afiafi ia lawa saune tua ia ofisa ma company me se foi o fala potong ia malo lava lon sa o ne ia pokala me ne Afiafi ia o fa malo ia vai le fingo fiele ta le ala usu maltaiao ia to anga ia tu fol fal wo pungsa ia fa malo vola wa vitavale ave pasi ave taxi ave kiliva ave lori pole ala vale e to inga vitavale ia fa malo atu ai o to perta to programe ia va vai la volta to sangle mu a bese level terminate lo tele la volta ngatu wanga e ainga ia ai sangle mu le va vai atu len mana ia tau nei so ato io mana so ato ele ese timu tolu ia ai foi to atu pe io nunga la wala tau sia la vale sa fa tu langa ina vai pe la vol tu langa le are tupu e fa vela ia o no le so na o tatu ta vale nunga la tele va ia mi se la vole ne vai tau lo ma ne ia wala le e lo tu le ta fa ta ia pia ai le ngata mai malua ia pe o i fa tino ile Leo ta vale ia e fautua tu pe e va ilu tatu sa ngale mu e fa malo foi le si tu le lange pe ne tuila menua ia o Hawaii o America wa pe yo va ngale lo mo tua so fu la tu so fu le fa malo tuile tau sim tanga luenga ia ko sita soe mal fatua ile e ka le simetisi na futinga alo malo le so fu munia ia malo foi nga lue la o mtala foi lunga o peng failang ia mol mai o to lo fanga le ngata musa munia fa pe foi atu no mau ia ele ngata lo fanga ia fa fon fa so mai o le ase ku kol ne Afiafi ia o le foi se fa malo stilo o le foi se fe au mas ngaluanga sa fa sanga ele ne fa so mai lungo tatu peng failang ia mol no silfia ia tatu fa so ne Afiafi ele ona fa so mai o lo fanga ia wa eles la volta fia ale tu sima ona ele se mbole ona lo fa ele le fa pera ia afi ona fa sa ku kama nongi ne Afiafi ia fa so mai ai ia pe fala ele ia pe saka pa ole al meu tawa ia si lo matua mastoina ia au tatu never tau everything must go mana watu loa ia tatu mai ngalu ele ai se fatu la ngai no polo le ali me ayo ye mo tatu ia finga luanga ele o tu fale wa vela mai le kukale ale autotu ele se me la complain ai fu o le faftai ia ona wo mo se fasi me ayo o neas ia na mtala ndunga o peng failang ia mol mai o tatu lo faanga mai se foi o sa fa so ia mol tatu o tunu ne Afiafi mai tawina le so o la sunga tavita ia ese le mai eu foi o le tali mai el malo New Zealand la tu fa lo ile fioto le fiona mai tai palmia mana ia le ese foi le fa longa ile taina ele ami o tele lo pole ami pole ole tanga vai o sotatu nu ya o fio tu la na fionga le mai tai pa mia ya fa malo to ya to malo la va faiuso malo le fai tu fil ya fa aftai lo to wanga le fionga mai tai pa mia ya fa persi o tatu nu wa lo mai ta o le tamao aingo Samoa o le anga mai ai fa na ya tatu pa anga ya tu no mau ia mi se foi o alo mata fa na o tatu nu o ai ta malele ya tu no mau o no ngaluanga tele ava no o mo e tatu ia ta fa na o tatu nu e ala mai fa nga pa anga ia pe ona e Australia ia va pe foi al malo in New Zealand ia va pe foi malo tele America i tutuila le na ia va no finga ruanga mo ta mo na eu tatu tangata
ma tamfana ma le tele le filo inga le al tama tai palmio New Zealand ya aten ya ma le yo vo to tai palmio tato malo le ya so pio se filo inga ve vo toe piu piu le so ta inga le a Samoa ma New Zealand ane so ane le tai mio le e se voi longona ina vo ta le vi o so tonga I tono atu esi ya si fole fu o so tonga ia mana se singa foi al tama tai palmio yo ile ami de pole au de a New Zealand ane tele ia va inga ne yasu ya wale mesa sama sani a le taimi o sisinga fu e tausanga mo vai e o mai yo ia New Zealand le pe masero na sa suma e foi le tomai tai palmio New Zealand lava ita o Helen Clark ia mon tour taimi le falongo ina ile le Treaty of Waitangi ia le e toi fa manatu ai fo ia le tau o le afenga sa o si ne o tatu tua a me so malo ne lu ye so tatu nu ia malo New Zealand ia esele mai mo atu le aso mata ngo fia me uma fati no le aso ia ia le tua I lo to so I fu nga lu ia ai lo ngoma mala New Zealand tapa malo la palang ia e fa ia o toma masuyo ia o malo tele New Zealand ia mo le tu matu fa malo ia mal faftai o no lo to tale o le afiong le tamaitai pa mia ia mo le malo ia tatu lango tatu programa ia pe le mtanga luengo business ola munia mleipa e fa per compagnia de SOS ia me seile tau ale sungal puto ina pensione malo malo le papa instant koko Samoa ia ai tofo ia I koko le ia e mtau tia fo e se fo ia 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 le ave se lava le nongi mana ia le koko Samoa ia te lunga pinga te failangi lo ia tatu lo fanga o le mole cho o ia lo fanga fe mole tai le malu se tatu watunu ia ona tu I fore lo si tola lo watu ai fa malo lava le se tatu watunu I fe au mga lo sa fe ngai ne aso ia li ua ki aleni na wa o li mena famanianga tato programa malo aftai o pasi en kokotoma ta lofa lava lawa fionga mata atu I South Lake City Utah USA malo tautua tunu malo after mai pasi en kokotoma en tusua na si melo na au ai lo mai lo langoina ia o le tato programa na o si fa lo mai fa tot o so fa lima fa fa mauti no mai la vai au Andrew ia tato por calame le Afiafi Jacinta Sela ia na voie moli mai ona al fanga tato por calame ia kuini na nai ia le moli mai ona lo fanga o Isabel Faith Quality Sautia ma lo lava on sa I lo sunga ia ma lo va to ne so Isabel mo le sang po tele fa tal vatu Hawaii lo sa se lo la sunga vai fa ma to tu ale fa casa TV ma lo nga lo fa aftai to tu atunu lo ftelatu manui nga lo nga ne fa aftai mo le si aftai ia o me fale Alessana Treaty of Friendship no Waitangi Treaty of Friendship sa ola ia lo Waitangi le Messi lo le New Zealand ia le mata mai ia aftai aftai Pero Lisa Mose ta alo fa lo proclame watching from Christchurch in New Zealand ya malo aftai pero Lisa alo vol mafta mai yo te lopo nawa mai anga luanga ia por nawa sa uni foi mo nga luanga ne fiafi ya fa malot o le sole sa ava ia toi foi no pent faila le sa fati no ile la nga tongi ale mtanga luanga onga ia mo la tu fa moele le la tu tau vanga le tivet le sa fai ia le sola le sa fati no ile sa wa toi foi le ana fionga le minsta ia sunga ia oi fole minsta Seula tamo Seula ia le sa wa tu le la tu fa mo tanga luang le sa fati sa ia on ko le simau long le sa fa la tu tau vanga
lo mau po isa man malo ia ele tau foi po ai man malo o tau o sao o fanawao ile foi vai tau on tanga luenga ia o le avele fa tau male fa mafa al mtanga luenga tau uma me pe kuka ia pe fai tonga la au pe kamuka pe fai el tise lo ave mal fa ma fa tanga luenga i vai nga ia mana ia wa ele fa pe ele sta mai titi le au ele le i to inga mtatai ia le la ave ele fa ma fa tanga luenga e a mata mai ai la lo i kolisi maulung ele o to la pe onipsila le onipsila fa pena ia ia so sa tatu i kolisi ia temi kolisi o Samoa ele ini me fa pe pa warm ta pu sa to ilosa ese olpi ia ma ta masan ai se vang na wo ngo university ma mali politik ne mo ilola ia tatai alo ma ia le ia lo va ia tu ia lo ia onga ia wa matai pe o ele sui ia o le kuka ia me se foi o le engineer o kamuta ia e fa solo to ai lungo university ma politik ia o te lele mama ia ma la yo le trade ma pe o le foi ve ale trade ale me tisi i fareula ia o te fa pena foi le angona tatu i le mo ele a on tu siata ia na wa mata ona fa tonu ina ia tulanga i tono tatu anga ia anga mo lunga ia mana ia foi le tulanga e wale te longa pia le se tuanga va ve mai ale a o male e por vai aso ne por vai aso la o le sa ele ia se tuanga sa o le sa e mai le ina o markovit ia o termina sa tau na al wel tuang ia le sa fa wa o ngai se catch up i me o ngai fa na ia matoi a matai wai ele sto metiti ele ia hima se vea o ngai fa ir ke vir ku ia o mena ia wa pe terminate to ia o ngai fa te tai ele ia mata on fa te tai ia e po ia lai de ia ma o tele lava ia o no maralfanga i tonu e kalesia ia lo wa ela tuanga sa ia wa pe wa mio ana i fa na wa na no fo le fale ono te miliole ia te fa so foi la le ia le ai no a nga sa ia pe wa ngo ta wa ta miti ia ia sta miti wa o le la va no fo le fale ia le wa ta va i sa uninga le wa tu sa uninga ta ia te lo fo se meta foi to ia o a nga sa ia ina ilo e foi le mtua e le matamoe ilo na le mtua e mang fanga fai san fa na ia pe lua pe tolu fai portus pa ia fai tau le Afiafi ala ia fa wa na interest le mafu fa o mititi i le angasa ia pe ona e sauno ia le isto mititi wole la va unsa ia la o fosi atuale la lut ia alta na o le ia o tato matu ia pe a matata o tatalo ia to fai foi le aso se tal ia fa un longo ia tomit ia le io o le lo ia wa mele we wo le lo apo fe me wal wat fa mai io e pe ia lo mo ma di e tuale wa tale to fa longo se talo le o ne fa mai wo pe wa umatua ia ma umatua ila o lai e lava ia pui mo tatou ia wa o to tele ratu laua uma na fai atu ia ai mo la to na ele fai atu ia o lo tau long mai lava mtanga luanga se tau to na se fai o tatou tu ma o foi sa ese tina sa maliu lava yaso ia e malos ele iso na mai tu ma ele iso tu in fai pe si ngale le fai ni lo tu ile na ile tinane io tina ele fece tu ele fece mai tu ma no o la ta tu te lo le pe
le ia so mai tu mau ai le fai foi outro e foi ona e a faina le fama al taona ta un longo mai al tanga longa si tau tu na fai ta tu sal tu le mal tu le ale tomititi to a fa na mai wai ele sta ta la fai mai por ele tui fa mo le talo mo le ile atu ele ai a fai o tonuna ele taula na tuia ta tu fa na mai la light tawon ta tu fa mo foi le tu e pui na ta tu fa na ya ona le ana mai ya ne pui ngale tu e ana mal tu ya tai lo epe o le asa o fa so ya o le turanga lava na e tawona isu ta to tu wa fa ira wa mai ya fa tuanga ya e taula on ta to mun ta ya ya wai ya voi ta to to al ta voi si ya pui ai lo tunga ti ya wai e si e te ta un fa ya to fit ya o le nga wo wi le o tua ia la io mtanga tua ia la mtanga lu ia le ala mai lava ia fa tuanga ia mai la mtanga ia tau lava on fa tinoina le fa tau nuini o tatu tui a te lole la fa isina malolonga ia mona ia tatu fa fianga o ta pena mai le sunga ia to ia taliu mai fa o pel tatu maftanga awone ngalo la mtala lu o pel failang mon yo lo fanga ia po sa fa sol ne fe au si male mai mo
Wonder why we hostile. Ganja smoke cannabis. Go friend, go friend. Sacrifice my life to be your wife. I'm gonna be there for you. But if you break my heart, I go there to your father. You wanna be cuando lo muevas así, duro encima de mí, dale ponte pa' mí, que te quiero sentir, sabes que me muero por ti, y que tú te mueres por mí, así que no hay más nada que decir. Yo soy loco cuando lo mueve así, duro encima de mí, dale ponte pa' mí, que te quiero sentir, sabes que me muero por ti, y que tú te mueres por mí, así que no hay más nada que decir. Why you talk so quiet? I never quiet.
Alo, Faftain. Alo, masanya utau le program. Orso ako ngala vale le wala. Shake your body, don't stop. This just do it. Do it, do it, do it, do it now.
o ai mo pola au komiti. Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan This guy Uber. You know I'm gonna get. Ia au vai roa, ia, ma lo lava, lo no le paolo le mapuana ia. Ele te mai o le tātou porklame o le Suluaulama, ia, o nai wā fianga. Ia, o manono tai le, Ia, o a pai ma wheu. Ia. A pai nau toa umat. Ia, nai wā fianga lava. Ia, wā lava le whaamana tuina o le, ono spuntau sanga o le tātou malo tu tasi. Ia, le anai wā fianga nei au talavou ia mai tai I manono tai. Ia, o ha pai ma whareu. Whaleu. Ia, o le tātou te ia iha I le anganga whuna o le whaftahi le tātou waulia mai le ono sfutau sang. Ia, te ilo le ia isi I tu malo ma no malalfanga o le whangasol. Le whangasol. Ia, pero le sa tātou mo le maulawa yaso. Ia, le tongo le sa... Le tu vātasi ma le talo mua. La sa whaiwhātasi la tu talo mua. Ia ma la tu whale ngā pepe. Ia me se whole la tu sisi ngā fu. Ia sa whātinuro. Wai, o le tau sanga ato. Antua foi toa umale tātou ono sfutau sanga I le tau sanga fu. Ia iun. Ia rono winga. Ia lepe te ua ia ise si nuumpo se alalfanga e whamanatuina lo la tuturo tasi ia aukusu. Ia po se tem. Ele se tamai whamoe le tongo le asfarai. Yo. Manei pa na mo se ava no le. Tātou porkalame hoi le aura ini mariri. Ia haulawe o no wa. Pole. Wawa ia tu I mamoe. Esa wawa ia tu foi la popi. Ia mo lato whaia whatoanga ma. Pe wa ese lava tūranga wo o ia ili ala whangai na watu le sunga ia ulatifu. O inga o le sua tu sunga ia tifale mo tele suin. A o le van sa mafuta ma sunga ia falsifut. Ia whatau whato I sunga whiangainga. Ia o le whakasai le tongo sunga ia ulatifa ma le whalitua ia tautala. Ia pe whale sunga le whaiwhau ia falsifulu ma le whalitua ia vea ma lo lava le whatotoa. Ma na ia le whamoe o le afioanga le asfareile. Aftai foi mo le wala ulia. Ale wale sa wai il tatu alat ya aftai mo le wala ulia ya mo foi na I whawhiang ya wha solo tu al tatu pokalame o sisinga fu ale wha solo ya solo o le tau mai tau pe o tae au o le a se el tatu sai ile
Vaanga leo a Sivafi. Wa safatino la tu fama moele po las froile on tu atu a stofile sisingafu e fatino las froile la tu ya le sai la tu show le sa fai lumo la tu lumai fa la tu ya e fa mo o tai o le fa solo ile vaanga le si foi pa angal tatu alat ya wa tasi foi lo pa angal tatu alat lo fai pa angal tatu TV ya o Sivafi sunga ya leo talene ya malfaltua ya Claire ya maleo fingalunga malo lava le fatu tol ne aso tele au okana ya leo ya au sa no mai leo au pol me fo war me tato le la ya o ma foi na mar tal no mal sunga ya leo ya faftai la fionga ya leo mol nev no ya fatal fat foi ma fa malo ni so tatu pang ya peona ye le sep o tiki sao o tisan motonga ya o le ni sen ya fa pe foi am tangal bengal malo a mau ya ni sum tangal bengal malo peona ye tangal bengo fato anga fenga faiva pe foi tangal bengal tele malo o puna o le tangal bengo puna o fal natura me se foi le tangal wango so fo malo loin ni sinao pa anga le al tata walat e mulle to le fa malo ma fa ftai de tuo ma e fa mangal wangal neaso la va se fa usa fa sanga ye il tatu atunu neaso fa peuta tu tangat ya vi e pele tua ma e al neaso ya fa malo foi le sungal toina ya filimatala ya mal farto ya perseti ya male puranga le malu isa ya malo foi le sunga ya isa ya male farto ya seta ya o lo fenga ya mal malonga ya man via foi ya tau vai tau le malonga o lo toi ya lo fangi la vai le tu foi pele o lo mal malosi le ya em fai ya ona toi foi atu ya mfata unwina al valawina ile ona lo foi ya malona ngale ya jam na cho na ye na ya lo fa ngai lungo tatu penga te fai langi ya ma mo cho a no ele to tunya la no e sao tu pronga ta vo ma vai pes ya o tapen pena to mo tatu sauninga ya o lo fa nga mo te mai o tatu wainga o mai masani fata to malatai ko will bless you both always faftai tele tala peli ma lo se fu manuia lo sunga manuia la unanga ma lo po kalame alo faftai o le sunga ya mo le sa portele e mai fa mo lava lo sunga vai fa o lo fa nga mo se unu pele o tungi ya le pata e to fine ya ma maioa ma wafu ma le fa na o lo fa tu le fai fa ya ma lo ma wafu ma fa tu fa pis ma wafu fa tu foi le uso ya yumu bang tutia ma le tau si ya lisi bang tutia ma le fa na o lo fa tu foi se o unu pele o tungi ya man wi fa ma lo longa fa fa nga ko ria matamu mal fa tu ya pu tar se te mata to felo ya ile lo fo le tu ai fontere malua fa tai le lua sa se lua mal tau tu ai ne Afiafi ka plese fa ka sa TV malo fa tai sang potele malo voi le tai molesi ma fu mai yo le mo melo fa ngal su ai yo lo na nu ya portugia me de ya vi voi le fa malo longa lo fa ngai mali su ngai fa ngai la fanga yu tungia la fa malo mai fo sunga fifi au ya fia malu malu ya au tato ya le Afiafi ya te lo le mato pulenga le wa ya fa ngalo ya e mo le to el fa malo sunga toina sunga ya fa savala le lua mal faltua tina ol pulenga malo lava fa to ya mo le fo fa malo ya ila fenga luang tofia le tua e so se fata fai taulanga a me se foi o kali si taitasi tonu se o tato pulenga ma lo lava so i fu manuel ne Afiafi ya ma lo le fato tole ne yaso i fe au manga luenga ya le sauni o pranga talvo ya mena vivinga fo le tua ya tale tu la ono ya ona te pena mai le tato fai ngalotu ya le o te pena mai le fa kasa mai fa fau i lalo tai nga le sunga le whawhenga ia e pati so ula ia o tātou tāpoinga nā ne Afiafi ia o sao ne o tupulanga tarvau ia ma ai vinga foi o rea tua
ia tō mataungi nei ma tale nei fo ia o tatu saunia tu tatu Tapuaiga i le nei Afiafi.
Patalo fatu Samoa ilo whaafonga le nei Afiafi. Tātou whaaftaia le lofa maleanga lei o le atua. O leo ua mai manuia e whi au mga luenga sa whenga iaiso tātou atunu. Tutonu a inga, o nuu mafio anga whaapia fo inga luenga whalmalo mga luenga tumoti. Ile ngata fo ina ia tātou whanau ia o onga. Ai o maia se o tātou tāpua iatu i le atua. A wao atali o le atua o tō malava, i le whātua tua ia Keriso Yesu. A wao o tō malava na baptisoina ia Keriso, ua o ofu o tō ia Keriso. O le tatalo mo le angangapa ia, tātou wifo ma tatalo i le atua. Le atuailo mātou te mai whawavau, o la ua fio le atua ifo ma tāpua iai le lalulangi mea uma o lo iai. O la ua fio le amatanga o le ngata anga fo i leo mea uma. O toi whaatasi lau atunu i le nei Afiafi e mātou momoli atu lo mātou nganga o le whaaftai o le whamanuma le whaanetanga i lau fio. O no le tele na walo o lofa e whaali mai pia i ate i mātou. Ale amatelia lo mātou tāpua inga i le nei Afiafi. O mātou muai walau atu i lau fio i nei awina maile a nganga lo fio i tutonu o maota malawa lau whanau. Baptiso i nei mātou tai tō tasi nei a mātou whaia nei tāpua inga ma le awa ma le whamauni. Ai whasili sili nai se vi inga molo o fio. A fio mai a nganga pa i ai ono Yesu ala tuwailo mātou tatalu. Amen. O le whaitau wino a fionga pa ia o le tātou li. Tusi whiwhiria mo tātou le nei Afiafi ua mō mai le whenga inga fōu. Tusi a Paulo le kāle sia i kālatia. Alon tāpu e tolu o le au whaitau wina ma le whaipo e luas furu ma le tolu. Se i whangata mai le whaipo e luas furu ma le iwa. Whaafonga ia ia whionga pa ia alo tātou ali. Au lei o mai le whātua tua na tō fia i tātou e pule le tū la fono. Sa puni tia ine ia se i whaalia le whātua tua o mai. O le nei, ua whai mua tātou tai tama le tū la fono. Na te saita ina i tātou ia Keriso. Ina ia tau amio tonu ina i tātou le whātua tua. A ua o mai le whātua tua o le nei o le toi pule ia te tātou le taitama. A wāo atali o le atua o tō umalava i le whātua tua ia Keriso Yesu. A wāo o tō umalava na baptisoina ia Keriso. Ua o tō ofu ia Keriso. E leo iai se iutaia po se eleni. E leo iai se polonga po se saoloto. E leo iai se tane po se fini. A wāo atasi lava o tō uma ia Keriso Yesu. A whai fo o Keriso o tō e moni o le whanau o tō a apera amu. O suli fo i tusa ma le mea na folafolaina. Ia whamanuia mai le atua i le tātou whaitau whanonglong fo i ana fionga pa ia. Tauna ia whamalamala mātili mai e tātou ana fionga. A ia tū mautupea te ia le vinga nei se i o le whaavau lava. Amene. O le launga i le sofa malu o le atua ta maa le alo ma le angangpa ia. Amene. Ua mole matua mai le tusi le na tātou whaitawina i ne Afiafi. Tusi a Paulo le kale sia i kalatia lon tāpu e tolu. Ua whaunga ina i le whaiupo e luas fun ma le ono ma le luas fun ma le fitu e whai mua tātou matua le ne Afiafi. I whaapea lon whaitawina. A wāwa tali o tō malava. I le whātua tua ia Yesu Keriso. A wāwa tō malava na baptisoina ia Keriso. Ua ofu o tō ia Keriso. O le manatu o tua tu sai ma le whasinonga le tu swaita waso le kale sia e whaapea le aise ese esenga. Le aise ese esenga. No distinction. O le tusi a Paulo i le e kale sia e kalatia. O kalatia o se tasi o nuu ia na iei Paulo malona so leo pānapa. Ai whai mai o le mafua anga na o atuai a Paulo i kalatia ina ua maua o ia i ngase o le tino. I le teimi leo la whainga malanga. Lea na awhia i loa e Paulo mpa napa e sa ili se fufo. A wala na ngase. O ia lea na talia le leia i fo ila le nuu leo kalatia i a Paulo. Ma na mata i loa le ngaluenga a Paulo le tala ina o tala leia Yesu Keriso. Whamai o le teimi lea na iei Paulo sa toa te le lava i la tau na la tau talia le tala lei.
ma le loto fia ma avea i lātou ma tangata kerisiano. Awa o tangata ia o tangata ua whailonga ina o tangata nu ese po le au Gentiles. O le nuu sa ese foi o lātou Tapuaiga, ese o lātou atua, ese foi o lātou tū ma lātou wanga, e mawhai o na whaapea o tangata na ola whaapaupau. Ao le fiafianga lea na ia Paulo ilona wa aima no na mātau. E le ngata o lātou tari le ia o ia le teimi lea sa ia sairi fisosoani atuai a te i lātou. Ao le lātou talia le leia o le tala leia Yesu Keriso. Tangata na tatala o lātou loto ma lātou anganga iawa o ngā Paulo ma lona so o leo pānapa. E whamai na ua tuua e Paulo le nuu, a ua toe a whaau ia lana ngaluenga tālai. Leana toe longo tālai loa ia Paulo, ina ua ialu ese mai kālatia. Leana muni atuai nisi o le au tālai. Mai ese foi o lātou a o onga na lātou atu mai lātou i kālatia. Whai mai o tangata iutaia. Ai wha mafa lava i lātou ia o onga tū la fono ia le atua na tui nātu ia mose. Leana taita inai le nuu leo Israel. Pe o le waaila ma le mātau a Paulo i lea vaenga, ua a mata ona a fia foila na ngaluenga lea sa ia a mataina i kalatia. Pe ua a mata ona la lea mautonu foila au kerisiano. Le ala lea na tusi ei Paulo le ekalesia, tau mawhai lava e whapupula ma whamanatu le nuu, le tā ua le ola whātua ia Yesu ma le tala lei. O tātou tusi le nei Afiafi e pei o le whai unga lea tusi a Paulo. Lea tātou whai tau mai lava le amatanga o lea mata upu e whama mafa lava e Paulo le ola whātua ma le whaalango lango i le li whaola. Awa onga ia lau iutaia, e pei o lātou manaa po lātou whama mafa ia whātaa ua e tangata tū la fono ia le atua. E whama mafa fo ia te i lātou i o le whianga inga tuai. E o foi lai tū maanga wha Israelu wa lātou wa o ina foi le kālesia le i kālatia. Ia lātou sāwa vali ai. E peo le mafua angana na o i foi le malia ia Paulo le kālesia. Ona ua amata ona lātou ngaloa na o onga ia na ia o atuai a te i lātou. O le whātua tua lava ia Yesu Keriso. O le vaitaimi foi lea o le sila fia e Paulo. O se teimi e maa le ale foi le kālesia wa le ngata o le fou o le tala lei. A o le nau ta inga lea o lo i tangata. O le lātou fia so e su e atili le tala lei. O lo na winga e whaingo fia te lātou na lātou tali tonu ia o onga ia le au iutaia. O no le mafua anga. O leo lo lātou mafuta e teimi uma matangata ia mafafanga ina i lātou i o lātou tali tonunga. Ai o Paulo ua na o ana tusi. O mafuanga lea na whai e lava le ngaluenga lea Paulo e tusi e kālesia. Ina i lātou whai tau matali tonu ia na o onga. Ai mei sea ia ola lo lātou whātua tua. Ina ia awane o lātou se ese mai ana o onga. Alwhi au Paulo e lan tusi nei. E lei whapea na ia whalea o ngā ina ia tū la fono le atua. Aina ia whaapula atu le kālesia o tū la fono na lima taita ina ai le au whātua tua i le amatanga. A walo lātou whaatari le awhio mai o le Mesia i le lalangi. Ai o Yesu Keriso, o whātu saina, o le whātua tua po le faith lea i le lalangi. E pe ona whapea mai e fwere tātou tus whaitau le whaipo e luas fulmal tolu. A le i o mai le whātua tua na tō fia i tātou le pule le tū la fono. Sa puni tia ina ia se ia whaalia le whātua tua o mai. O lona winga, o le tū la fono na puipuia le au whātua tua. O le tū la fono na tausia tangata ma tā pena i lātou ina ia fio mai le whātua tua. Ua lava sauni i lātou. A o le o mai o le whātua tua, ua tasi ai i lātou. Ua baptiso ina ma ua ofu ia Keriso. Ua leto e tusi e sea whapea o le e leni po le iutaia. Ai ua tasi i lātou uma. E whapena fo ia se manatu nei Afiafi Samoa ma lo whaafonga. O le manatu autu, e le ai se esenga. No distinction. This means that I am not different, you are not different. Samoa is a country that is founded on God. We together have accepted God to be our foundation. We are a Christian nation,
So therefore we are one. Samoa na whaimalanga whātasi. Samoa ua tasi. O le whāwai o se tātou atunu o le whāwai le atua Samoa. O lona winga o le toe ese oe ese au. Ele ai, ua tasi tātou a wana talia e tātou tua ale tala leile na o mai ma Missionary tasi varu tolu o. O le tūla fono nā na lima taita inai tātou le amatanga. Le ua tātou talia i le tala lei o le whātua tua le nā. A le ale mea le wa yei Samoa. Ua vea mawhauwhaunga whaporokiki, o mawhauwhaunga whale kālesia, o mawhauwhaunga wharatangata ua vailua inai sa tātou atunu. Ua le ilole wā. So polia whamtalanga ua le toe tasi i tātou, ua le toe tasi o tātou loto mānganga. Ale whamanatu a Paulo. Se tātou toe tana iane. Se tātou e toe liu le tō whā, tātou toe wa ai le tala leima tātou malanga whaatasi. A wale whatua tua, po le fio mai o ke riso, ua le aise e senga mo oe mau. Ua tasi i tātou i lalo le fu o le tala lei. Samoa o le sini au tū o le whamanatuina o le ono suru tau sanga le tūtu a tasi o Samoa e whapea, fō lau ma le whatua tua. Tātou fō lau whaatasi. Tātou ua tasi a ke riso, e tasi lava le awala tātou whaimalanga ai. O le awala nā ua tāpena ina, e le tātou a li i whaola mo tātou. Awa le alofa nā o le atua mo le lalangi atua. Ne e fwaina mai ailo nā lo pele to tasi lalangi na maliu ma toi tū. E whaani mai ai ma whaamanatu ia te i tātou. Ua le toi ese oe, ese au. Ai ua tasi tātou, pēa tātou talia ina le whātua tua moni. Ia manuia tele Samoa ono Yesu. Amen. La tātou pese atu i le atua i le pese ua saunia le au whai pese. Let's
o tātou tālusanga, o le tālo le whawhitai, whatoesenga, moli atu nisi o tātou mana o le atua, ma le tālo whamanuia, tātou wifo ma te tālo le atua. Le atua lo mātou te mai whawau, o la uafia o le atua tolu taspa ia o le te mao le alo ma le ngangsau. O la uafia o e vivi ma whawhitai e le lalangi atua, a waipa ia ma malu e ofo fongia mea umana e whaia mo i mātou. A walo o lofa whatamala valia mo i mātou whanau. Whawhitai lo fiono maia whi amunga luenga sa whenga iai ma lau atunu ule ne yaso. Tofu lava tangata mana fuafuanga le Tapuaiga na yo mātou mātua mātutua tutonu o lātou whali. A me se i fo i le whenga iai o na yo mātou whanau ia o onga le ne yaso. Whawhitai o nau lava le telo o teimina mātou whaangalo ina ilo o fio. E whai lava o mātou loto. Ai le mawhai ai lava o na tu ualo ngā luenga whatama. E pui ma lave ai mātou o wale a li o lalangi. I lana tau mawhai lava e whātua i lalo ino o mātou tangata. O leo mawhai ai no mātou Tapuaiga ma lau whanau te tonu o lātou whale. E alai nei fisota inga whaneo na pō. Whawhitai ono lo lofa whali mai pēia Samoa mo tangata. E oi lava le nei vai tau le telo o whawhita auli. Ai me se ai foi le nei whamai wāwhai nai o mātou tangata ma le lalangi atua. Ai whawhitai te mā. Ono lo mātou vai a pēa lo o lofa ma lo wanga lei. O lo e tau sia pēa i mātou i o ao lofa. O lo e whamanatu mai pēa te i mātou i awane o mātou whaavai vai lo mātou wola whaale anganga. Ai wha moe lava i lawa fio. Ta mawa a inga te fwai mai a te i mātou, mwhai ai o na mātou whaonga aina, o wale atina aina o a inga o nuu whapē ka le sia o lo mātou ngāru e ai. O lo ngona mamanatu le lei o tā leni maanga wā ua fwai na mai i lau whanau whatuatua, mwhai ai o na mātou whatino i nai lo mātou wala awina, o wale manuia o Samoa. Mātou te whawhitai o na ua fionga pa ia, wa o whaira wale a masuli o mātou vai ma malama i o mātou wala. Whātonton mai pēa te mātou lau whanau wala tau na mātou sāwa wali ai. O le tauto lua ina o lau nganga pa ia, i taimi uma o lo mātou wola. Ai mei se i taimi mātou te pā ua loto le fili ma le angasala, ma o na whao sosonga. O lo iai pēa lau nganga pa ia e musu mai pēa te mātou wala tau na mātou sāwa wali ai, a waso mātou manuia. Al mātou whawhitai siria lo o pelo Iesu Keriso. Lea na whailava o ia matongi iola na maliu mato e tū ma le oti ma le tunga mau. Ina i mātou i lo ai o na mātou walo lofa moni. A mātātou i nei se o le whaavau lava. Le atua mi o tō nue. O lau a fia o le whaamasino sili. O lau a fia e te whaia whaiunga sa o matonu i o mātou tangata. Le mātou o lenga i le nei Afiafi i e lofa mai e whaamangalo si o mātou atunu. Whaamangalo i mātou no te lo teimi mātou te whaia i a whai unga e le sa o matonu. Wa whaina i fo i le tō telo na i o mātou uso a tangata. Whaamangalo i mātou o na o mātou tū maanga. O mātou whaia i le aso ma le aso. O mātou tau vale i nai lo suaf pa ia. Whaamangalo i mātou no te lo teimi. Mātou te fia tau ma whai loa mātou tangata kirisiano, a o le tusa lava lea o mātou a mio e whaali atu. Te le lava mātou vai inga whal tangata tamā, a mātou te tālo i laua fio, o laua fio lava e te wha ngalo i a te mātou. O laua fio lava e mātou te sulu whai atu ia i teimi uma o lo mātou wola, ai mei se i teimi e tofu ai mātou e le li o lalangi maona whaososonga. Ia lofa ta mama ia whaasulina mai pia le malama o laua fio. I tutonu o mātou loto mo mātou anganga. Ina ia mātou i loa na salamo ai ma le whaamao. Whaamangalo si o mātou atunu o Samoa mo ntangata. Ona ua mātou le whaia lau fina ngalo. Ua mātou o ese mai laua fio le tele o taimi. Ua le atangi ai i fōlinga wa ai o laua fio i ate i mātou. Tālo i laua fio ta mālo whai. Ia lofa fesoasoani mai pēia i mātou. Ia vea pēa le totu pa ia o lau alpelo Iesu Keriso. O lea na malingi i lunga sa tauru na ia whaamamam whaamangaloa i mātou.
e le atua tali mana oe, o mātou o le atu i lau fio, ia e lofa me e whaafonga mai lo mātou tarusanga. Ia e lofa me e lingi mai o whaamanuianga i lunga ia Samoa mo tangata. Whaamanuia e le palimene o Samoa, tamaitai palimia le sui palimia le kapeneta, fo ai pea i la tau le malosi ma le olo mafau faunga le lei, a wale taita ina o sio mātou atunu o Samoa mo tangata. Ia wha moe lava i la wafio o waso mātou manuia. Whao ngā ina pea lo mātou uola walo mātou tautua i la wafio i so se ngā luenga, ua ofo i nai lo mātou uola i ngā lulue ai, a wase manuia o Samoa, wha pere lau tele o mātou tangata. Mātou te tatalo ta mai e lo whangia fo i nisi lo fia maua lo sosoani le nei taimi i so se awala, ia lofa mai a apa tuai o au lofa ia i la tau, wha manuia whapa ia ma wha mawhanawhana i la tau. Mātou te mantua foi so mātou atunu o Samoa mo tangata, ai mei sei foi le nei wha mai wa awhai nai le to tele lau whanau, le ngata i Samoa nei e wha pea atunu o lalangi, ia i pea lau wanga lei me lau wha malo longa i lunga ia te i mātou. E nei foi po, la whai foi so mātou malo longa, mātou te salo ta mai e lofa mai pui pui malavea i o mātou uma. Mātou moa i se moe file mu whela wha i ail tai au fōmanuia, wha foi atu pere vi inga o loo fio. Unisi o mātou te salo tui nātu i luma loo fio, wha pere talo lilo loto ta ngata lava ia i e whai e pere lo finangalu, awa lava o mātou loto. Ale manuia mal file mu o loo fio le atua lo mātou ta maa, le lofa silisili eso Yesu ke riso lo mātou li i mal mātou whaol. Mal maftanga le mutsia malo nganga pa ia i atu mamai lea i o mātou lunga o Samoa wha apelo wha nau le lalangi atoa. Nei se i o le wha vau lava. Amen.
ingo le tua ia ma sau tu pulanga talvo ia fa o le pele fe au le tara le pe ona folo ina la na ona ne fiafi le sunga ia e pati so ula ia me fa kasai fa moli fa ftai le sunga le fengai sunga tofi mole fe au le tala le ele se na to tu na sunga tofi ne fiafi ya tu sai ma le fa sino ngol feita was ele se ia pa ngofia la mo tato le vai tau awol vai mo lalu tu sa uma tanta le fa pea mau mea ma wa ia ona vai mau lalu le uso motivo e va pe foi a malosi ia ona e vai mau lalu le i le wa vai mai ia wa faltang tu sa uma tanta le se le fa pe se vai ngol faltang e la tu tanta ma wa lu pe la tu fun tanta vai al voi tu sa tanta ia le fe una tala le motato fa ftai le sunga le fa fe nga mo fe ol tala le ne fiafi ia ta so e foi le tatu fa nga malanga ma pol tatu sa valinga le ne vai aso fa manuia le tua molto fa le tua wa le fe nga ia mal bala wina tono le kalisia i fa fa manuia foi la fa pese ma le sunga le li asafo ia pe foi ma ftanga tina mo te uno mal Tapuaiga o va nga uma ia ta u mo ta penanga sunga fengai ya le pese ya le foi te uma o mal ia sa foi fe au tala le mata ngo fie fa ftai mo ta penanga le fiafi mata ngo fie me uma foi pelvi nga ile tua ya tu maul lo ta tu fatava ia te manato lo ia ni falinga wa tu mai ta tu ofisa ia ona mai mo ia tato atu num fa fo ia long pu ia fo tato atu num inisium ta ngalbuanga ia po ni falinga ma foi mai tato e kalesia ile ne fiafi ama ia falinga ia so tu le manai fa fiang ia tato puka me Suluaulama ia tali mai le mo bayang mul tato maftanga ne fiafi. Notice from the Congregational Christian Church Samoa, Office of the General Secretary, Employment Opportunity. The CCCS Church is inviting applications for qualified individuals for the following position: To'omanga Officer. The successful applicants should be able to perform the following tasks: assist in the preparation of bank reconciliations on a monthly basis, assist drafting annual accounts, assist the preparation of To'omanga applications, responsible for the department's filing, responsible for the control of department stationery, responsible for preparation and dispatching To'omanga statements, attend to queries from Aulotu, any other duties as directed from time to time. Qualification, preferably diploma in accounting or relevant experience at least 3 years. All applicants need to provide verified copies of qualifications, a current CV, 3 respected referees and their contact information, plus a letter from your church minister. Closing date Wednesday 15th June 2022 at 4 p.m. Please address all applications to the General Secretary, CCCS Central Office, John Williams Building, 5th floor, Tamalingi Apia. Whawhetai, Reverend Wavatau Fau, Whailo Tusiawao e Whakasa. Notice from the Congregational Christian Church Samoa, Office of the General Secretary, Employment Opportunity. The CCCS Church is inviting applications for qualified individuals for the following position: To'omanga Officer. The successful applicants should be able to perform the following tasks: assist in the preparation of bank reconciliations on a monthly basis, assist drafting annual accounts, assist the preparation of To'omanga applications, responsible for the department's filing, responsible for the control of department stationery, responsible for preparation and dispatching To'omanga statements, attend to queries from Aulotu, any other duties as directed from time to time. Qualification, preferably diploma in accounting or relevant experience at least 3 years. All applicants need to provide verified copies of qualifications, a current CV, 3 respected referees and their contact information, plus a letter from your church minister. Closing date